Арӕзтадӕн ӕхца чи бахаста, уыдонон ног закъонмӕ гӕсгӕ се хцатӕ хъахъхъӕд уыдзысты. Ногдзинадмӕ гӕсгӕ фатер ӕлхӕнджыты ӕхцатӕ ныр ӕвӕрдзысты банчы. Арӕзтадон компанитӕн та сӕ иу ратдзысты, куыстытӕ кӕронмӕ куы фӕуой, уӕд. Уыцы рӕстӕгмӕ та хӕдзар аразджытӕн ӕхца дӕтдзысты кредитты хуызы. Ацы мадзал ӕхца ныкъкъуыввитт кӕнын нӕ бауадздзӕн. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ аразӕг компанитӕ бирӕты зӕрдӕхудты бацыдысты. Йӕ капекк чи радта, фӕлӕ ног фатеры хицау чи не сси, уыдоны тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Хъесаты Астаны номыл уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары арӕзтадмӕ Плиты Барис ӕхца 2008 азы бахаста. Фӕлӕ чысыл фӕстӕдӕр арӕзтад ныллӕууыд, уымӕн ӕмӕ фӕрӕзтӕ нал уыд. Уӕдӕй рацыд 10 азы. Фӕлӕ нӕлгоймаг нӕдӕр ног фатер нӕма федта, нӕдӕр йе хца. Цалдӕр азы мах тухӕн кодтам застройщикимӕ, стӕй баивта йӕ фирмӕ, кредит исинаг уыди, фӕтӕ нӕ бантысти. Мӕ уый тыххӕй баззадыстӕм мах нӕ хӕдзӕртты. Уыцы 10 азы мидӕг махӕн-иу бирӕтӕ ныфс ӕвӕрдтой, фӕлӕ никӕй бон уыди саразын ацы хӕдзар. Плиты Барисы хуызӕн уавӕры бирӕтӕ сты. Хорз уый у, ӕмӕ нӕлгоймагӕн йӕ хъуыддаг кӕронмӕ раиртӕстой ӕмӕ йын йӕ фатер цы хӕдзар хъуамӕ радтой, уый арӕзт ӕрцӕудзӕн. Ног закъонимӕ Плиты Барис разы у, цин дӕр ыл кӕны. Зӕгъы, арӕзтадмӕ се вӕрӕн чи бахаста, уыдоны бартӕ кӕдӕй-уӕдӕй хъахъхъӕд уыдзысты. Сӕ хъуыддаг бынтон хорз нӕ уыдзӕн арӕзтадон фирмӕтӕн. Ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыд компанитӕй иуы директор Дзгойты Виктор. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм ивддзинӕдтӕм нӕ регионы арӕзтадон къабаз цӕттӕ нӕу. Уый та уымӕн, ӕмӕ арӕзтадон компанитӕм хи ӕхцатӕ нӕй, банкты та уыйбӕрц кредиттӕ нӕ ратдзысты. В регионе это будет зависеть от того, Регионы арӕзтады хъуыддаг банчы системӕйӕ аразгӕ у. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ арӕзтадон объекттӕн кредиттӕ дӕттынц 60 банчы. Цӕгат Ирыстонӕн та ӕрмӕстдӕр иу – ӕфснайӕн банк. Ног закъон нӕ республикӕйы арӕзтадон къабазӕн пайда кӕй нӕу, уый тыххӕй дзурынц эксперттӕ дӕр. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы хъуыддаджы банктӕн сӕ бар сӕхи у. Цавӕр арӕзтадон компанийӕн ратдзысты ӕхца, уый дӕр сӕхӕдӕг ӕвзардзысты, фӕлӕ цавӕр домӕнтӕм гӕсгӕ, уый ничи зоны. Уый арӕзтадӕн пайда нӕ уыдзӕн. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ раздӕрау ныр дӕр арӕзтадмӕ йе вӕрӕн чи бахаста, уыцы адӕм сты арӕзтады сӕйраг бюджет. Уынӕм, нӕ республикӕйы дӕр, уӕдӕ Уӕрӕсейы дӕр афтӕ, цӕстыфӕныкъуылдмӕ сырӕзынц ног бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ. Ацы закъонӕн йӕ фӕстиуджытӕ уыдзысты ахӕм, ӕмӕ хӕдзар балхӕнын цӕрджытӕн сӕ къухы нал амондзӕн. Нӕ республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, арӕзтадмӕ хиӕвӕрӕн чи бахӕссы, уыдоны фӕрцы арӕзтадон куыстытӕ чи кӕны, ахӕм компанитӕ нӕ республикӕйы сты дыууыны бӕрц. Уыимӕ ведомство цӕст дары сайд кӕуыл ӕрцыд, ахӕм 436 адӕймагмӕ. Ныр хъуыддагмӕ лыстӕг куы ркӕсӕм, уӕд ӕппӕт уыцы адӕмӕй алкӕмӕн дӕр ӕмбӕлы ӕппынкъаддӕр 18 квадратон метры. Сӕ саразынӕн та 200 милуан сомӕй фылдӕр бахъӕудзӕн. Адӕм се хца бӕргӕ бафыстой, фӕлӕ фатерты хицӕуттӕ ныр дӕр ма не сты. Ног закъон сын феххуыс уыдзӕн ӕви нӕ, уымӕн эксперттӕ дӕр дзуапп нӕ зонынц. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ рӕстӕг йӕхи ӕвдисдзӕн, фӕлӕ закъоны ныффидар кӕныны гӕххӕтт Уӕрӕсейы президент нӕма бафыста. Гӕззаты Зӕринӕ, Джиоты Николас, Биджелты Бертӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕртты.